Hujan deras disertai angin kencang melanda Kota Tanjungpinang, Provinsi Kepulauan Riau sejak Senin 11 Agustus pagi. Ada satu pohon tumbang di Tanjungpinang akibat hujan deras disertai angin kencang. Pohon mangga berukuran besar diketahui tumbang dan menimpa rumah warga di Jalan Pantai, Indah, Buntu 4 Tanjungpinang. Dapur milik warga itu roboh akibat tertimpa pohon. Kejadian ini sempat membuat warga setempat ketakutan. Pemilik rumah Subrihati mengatakan, insiden pohon tumbang ini terjadi sekira pukul 7 waktu Indonesia Barat. Awalnya terdengar angin ribut. Tidak lama berselang terdengar suara keras dan batang pohon menimpa bagian belakang rumahnya. Kalaksa BPBD Tanjungpinang Muhammad Yamin mengatakan, pihaknya sudah mengevakuasi pohon mangga yang tumbang menimpa rumah warga. Personel juga melakukan mitigasi agar pohon lain tidak tumbang.